Hello everyone, I'm Tunghi. Apni khan sob ke Tunghi laga channel te welcome kuri ase. Aji laga kahani toh didi bhuni khan nimite bishi important ase. Kile mane moi khan side para bi didi bhuni khan bahar te kam kuribole bishi jai, jai na bishi bhag toh bhara ghor te thaki. Aro bahar laga manu khan logot toh friendship banai, bishi mila mili thaki. Aro hodai moi khan social media te dikhi thaki, tai toh moi la kokai nishina ase, tai toh moi la bhai nishina ase, tai toh ekdam bhal manu ase koi kena. Toh apni khan bi ena thaki ase koile, etu kahani toh apni khan nimite bishi important ase. Etu para apni khan etu video toh skip nokuri kena sai dibi. 3rd January 2026, 10:30 PM nishina te Bengaluru Sangam Nilaya apartment laga ekta room para jui toh bishi bia para olai thakishe. Etu room toh chuli thakishe. Etu para ghor osor la manu khan pura jama kuri na sai ase, hoile bi etu room te jabole napare, kile mane jui toh bishi olai na thakishe. Etu para taikhan para police khan ke call kurishe, toh police khan para jui mitai dibo laga manu khan loi kena ahise, ahi kena jui mitai dishe. Etu piche ke etu room te jabole ja time te etu room laga doraja toh bhitor para lock kuri na thakishe. Etu para taikhan para etu doraja toh bhangai kena room la bhitor te ghusishe. Ghusi kena sa time te room la bhitor te ekta maiki laga dead body thakishe. Etu maiki laga naam toh Sharmila thakishe. Etu karne police khan para etu ghor laga malik ke hudishe, etu maiki toh kot laga ase, aro etu bhara ghor ke toh tai toh tai ekla thaka na kuno thaka laga ase koina ghor malik te ena hudishe. Ena huda time te ghor malik para koishe, etu maiki toh short kari na thaka laga ase, aro tai toh tai la satini logote thaki, tai ekla nohoi kena koi kena ghor malik khan para police khan ke ena koi dishe. Etu para police khan toh olop suspect hoishe, are ghor te duita maiki thakishe, ekta maiki la dead body toh ase, hoile bi ekta maiki toh missing ase. Ena kineka hoi kena toh olop suspect kurishe. Ena kuri kena police khan para bichari kena tai laga satini laga number paishe. Etu para tai laga satini la number te call kura time te tai laga satini toh kam karne Delhi ke jai kena ase koina police khan ke koishe. Etu bi 15 days para. Etu para police khan para toh tai laga satini ke suspect kura toh chari dishe. Etu piche te room bhitor te jai kena sob sa time ke toh police khan para dikhibole parishe ki etu jui toh tai niji ola nohoi na manu para cholai dia laga nishina lagi thakishe. Kile mane kunba kapra ke khun bi thakishe koishe, aro etu bi cholai dibole koshish kura laga thakishe koishe. Etu para police khan para ki kurishe koile toh, etu maiki laga body toh check up kuribole nimite Victoria Hospital Bengaluru ke pothai dishe. Ena pothai dia piche taikhan para result rukhi thakishe. Toh taikhan result rukhi thaka time te result aha time te taikhan para janibole parishe ki etu maiki toh etu room nachola age para hi mora laga thakishe. Etu ekla nohoi kena etu maiki laga gao ke toh ghao khan bi thakishe, daki bi thakishe, aro etu daki toh jui laga nohoi, manu la daki thakishe. Etu para toh police khan para toh confirm hoi jaishe, etu toh kunba para hi morai dia hobo koi kena. Hoile bi taikhan para manu khan ke suspect kuribo laga toh kun bi thaka nai. Etu piche ke taikhan thik para room khan thik thak bichara time ke toh mori ja laga etu Sharmila laga mobile toh harai kena thakishe. Mobile chuli ja laga bi pa nai aro mobile toh pa nai. Etu para police khan olop suspect kurishe, etu morai dia manu para mobile toh loi jai kena thakibo koi kena. Etu para police khan para etu mobile number khan ke track kura time ke, etu mobile bichara time ke toh SIM toh olai di kena thakishe. SIM toh olai di kena thakishe. Hoile bi iPhone hoa para taikhan para etu mobile ke toh track kuribole parishe. Etu para police khan para etu location track kura time ke toh etu mobile toh dur te nohoi kena Sharmila laga ghor osor te hi thakishe. Aro etu location pa la ghor ke toh mota aro tai laga buri ama ekta thakishe. Etu chokra laga naam toh Karna Korai thakishe, aro tai toh ekta student thakishe koishe, 12 class te study kura laga. Etu para etu chokra laga background pura police khan para check kura time ke toh etu chokra toh study te bi ekdam bhal, aro tai laga eku biya complaint khan bi pa nai. Etu karne police khan para toh action loi kena 3 din nishina thakishe. Ena thaka piche ke achanak para taikhan para 10 January 2026 te etu chokra la ghor te jai kena check kurishe, pura bichara time ke toh Sharmila laga mobile, etu iPhone toh tai laga ghor te etu chokra para rakhi kena thakishe. Etu para etu chokra toh dhuri kena loi jai na police khan para huda hudi kura time ke husa toh police khan para janibole parishe. Etu husa ki thakishe koile toh, etu maiki mori ja Sharmila toh tai toh shout kari na thaka laga ase koishe, tai Bangalore ka aha toh kam kuribole nimite aha laga ase koishe, ena kuri na bhara ghor te thaka laga. Aro etu chokra Karnal Korai toh tai bi tai la ama logote study kuri na bhara ghor te hi thaka laga ase koishe. Toh etu kina kina hoishe koile toh, taikhan toh ekta building te bhara ghor te thakishe. Ena thaka time te hodai sham te Sharmila etu maiki toh kam para wapas ahina flower khan ke pani dibole nimite tai laga balcony ke ahi thaki. Ena ahi thaka time te Karna etu chokra bi bahar te bohi thaki. Ena thaka toh tai jun ghor usor usor te thaka para hi hello para shuru kuri kena tai jun toh friend hoi jaise. Ena hoi jai kena toh olop olop kuri kena etu Karna Korai para toh, etu chokra para toh Sharmila ke toh olop olop morom hoi jaise, bhal pai jaise. Hoile bi Sharmila para toh etu chokra ke toh bacha ase enai bhabna kure, bhai khan nisina bhabna kuri kena tai toh hasa hasi kurina kotha kobo aro ketiaba toh tai jun study laga matter te bi discuss kuri ena thakise koise. Toh ena thaka toh etu chokra para toh rati khan ke etu biya video khan maiki mota kura laga bi sai thaki. Ena sai thaki kena tai laga dimag te tai bhabna kurise, etu Sharmila para bi tai ke bhal pai ase koi kena toh Sharmila logot te biya kam kura laga toh tai laga dimag te khushi jaise. Ena khushi na tai ki bhabna kurise koile toh etu Sharmila para bi, chokri para bi tai ke toh morom kuri tai ke toh bhal pai, hoile bi nakoai ase. Tai jai kena biya kam kuribole nimite khumabole koise koile toh tai mani jabo na tai toh ena bhabna kurise. Ena kurina tai ena plan kuri thaka time ke toh hosa hosa etu Sharmila laga satini toh kam karne 15 days karne New Delhi ke jaise. Ena ja piche ke toh etu chokra para bhabna kurise, etu toh bhal moka ase moi karne koi kena rati te tai ki kurise koile toh tai laga balcony para etu Sharmila thaka laga etu balcony ke jump mari kena jaise. Ena ja time te dorwaja toh bhitor para lock kuri na thakise. Hoile window toh thik para bon kuri na thakise. Etu para tai para etu window khuli kena khushise. Ena khusa time te Sharmila toh chouka te dudh gorom kuri thakise. Ena gorom kuri thaka para tai kamra room te lukai jaise. Ena lukai kena ketia Sharmila chouka te dudh gorom kuri kena wapas aise. Ena aha time ke toh tai Sharmila ka piche para dhuri dise. Etu para etu maiki toh hala kurise jor para. Ena hala kura para toh etu chokra para bhabna kurise tai laga face dikhi kena etu maiki toh hala nokuribo koi kena. Etu karne tai jump mari kena tai laga face toh etu Sharmila etu chokri ke dikhaise. Ena dikha piche ke bi etu chokri toh narukhi kena hala kurise. Kile mane eman rati te etu chokra toh tai la room te ahi kena pa toh tai biswas bi kuribo para nai. Tai ekdam bhoi khai jaise. Etu karne tai toh jor jor para hala kurise. Ena hala kura para etu maiki ke chup kuri dibole mini ke tai jai kena dhura dhuri kura time ke toh etu maiki giri jaise floor te. Ena giri kena maiki la matha te lagai na khun bi olai thakise. Aro ena olai thaka time te tai etu maiki la opor te bohi kena gola ke dabaise. Ena gola ke daba time te maiki bi etu para bachai kena jabole koshish kurise. Ena kurina tai jun majo te larai kuri thaka time ke toh etu chokra para toh etu maiki la gola ke olop jor para dabai dise. Ena dabai di kena etu maiki toh etu jaga te muri jaise. Ena muri ja para tai ki kurise koile toh etu khun lagai kena thaka kapra cholai dibole koshish kurise aro etu piche ke etu maiki laga room toh pura jui lagai dise. Ena lagai dia piche ke etu maiki laga mobile toh iPhone thakise. Etu para tai etu sai kena aro bi eman expensive mobile rakhi dibole mon nohoi kena etu maiki laga mobile toh tai loi kena jaise, jai kena maiki laga SIM toh olai di kena tai tai laga SIM dhali kena dhuri thaka toh etu mobile para hi tai para biya kam kura toh police khan para ena dhurise. Ena kuri kena etia tai toh jail te ase, hoile bi etu maiki Sharmila toh etu dunia ke nai. Aro etu toh misa laga kahani nohoi, hosa laga kahani ase. Etu sale hua laga. Etu para aji moi didi bhoni khan bahar te kam kuribole olai kena bhara ghor te thaki kena nohoile ba bahar laga manu khan logot friends banai kena thaki ase koile na aro bishi close thaki ase koile na apni khan ke kobole mon hua toh apni khan kam kuribole olai laga ase, kam thik kuribi hoile bi manu khan logot apni khan la personal bishi share nokuribi aro bishi friendly nathakibi. Kile mane tai khan laga bhabna aro moi khan laga bhabna toh ekdam alag ase. Tai khan para toh ekbar bhabna kurise koile biya kam toh kuribole ase. Etu para olop hushiar kurina apni khan ki karne ola laga ase etu kam thik te khetai na thakibi koina apni khan ke etu janai di.